Madame, Monsieur, bonsoir et bienvenue. Je suis ravie de vous retrouver pour ce nouveau rendez-vous. Nouveauté sur Radio Plus et la page Facebook defimedia.info. Je vous retrouve désormais du lundi au jeudi sur Radio Plus, également diffusé en Facebook Live sur la page Facebook defimedia.info pour gagner à tout prix. Eh ben oui, c'est votre nouveau rendez-vous. Vous allez pouvoir jouer de chez vous. Et pour ce soir, pour ce premier numéro, je suis contente de retrouver deux étudiants ki pou afront zot via Zoom, depi kot zot, hein, e nou pou eseye, kouma dir, pas de très, très bons moments. Nou kone c'est pas évident pour cette première fois, être les premiers candidats, les premiers participants, mais quand même, nou pou esey met zot à l'aise. Tout d'abord, on accueille Alice. Bonsoir Alice. Bonsoir Tia. Ça va, cool, tranquille ? Ça va, tranquille, et vous ? Alors, pas trop stressée, c'est vrai que tu es la première participante de cette émission, hein, une nouveauté sur Radio Plus. Mo pou explik le concept, le principe même de ce jeu dans pas longtemps. Mais déjà, mo fini dir zot, dan sa zwe la, mo pou inpe profeser, hein, mo pou inpe miss. Alors, tenez-vous prêts. Deuxième candidat, c'est Adrien. Bonsoir Adrien. Bonsoir. Comment ça va ? Alors, Adrien a l'air un petit peu timide, mais mo sir ki, au fur et à mesure, dans le jeu, ben, sa timidité la pou et kase. Alors, Adrien, je vais te demander de parler un petit peu plus fort pou ki tou nou bann internautes, bann auditeurs, hein, parski sa zwe la, mo rapel zot, li pe pase, li pe et difize à la fois à la radio et sur la page Facebook defimedia.info. Vive la technologie. Alors, les enfants, mo pou dir zot les enfants, voilà. Alors, ce jeu est en trois manches, d'accord ? Trois manches. Et première manche, nou pou koz lor lamizik. Mo panse ki zot bann fan de la musique. Alice, t'es fan de musique ou pas ? Oui, un peu. Moi, je pense, à te voir comme ça, étudiante, c'est ça ce que tu m'as dit hors antenne à l'université de Maurice ? Oui, étudiante à l'université de Maurice. D'accord. Mwa, mo pe trouv twa plis dan bann stil, je sais pas moi, BTS ou, pas Mike Brant du tout, Alice, non ? Non, pas trop, non. Adrien, par contre, parski nou gagn lokazion pou koze hors antenne, to dir mwa to plis ane retro, hein, parski to enn zanfan mizisien, to kontan lamizik, to zwe lamizik. Alors, ça te dérange pas, toi, n'importe quelle année, voilà, tu vas être à l'aise. On peut dire, mais faut pas trop exagérer. D'accord, on va essayer quand même de donner le tout pour le tout. Alors, la première manche, je l'ai dit, six questions autour de la musique, chacun son tour. Mais la règle du jeu, c'est ki toulede, zot pou ena, zot konn jeu Tu seras pendu. Deza zwe. Oui. Alor, nou, nou reinvant sa zwe la, li pa pou Tu seras pendu, me li pou To pou perdi. To pou perdi, donk a sak movez repons ki zot pou fer, nou pou, bien sir, rey enn let, me zot, le kandida, zot pou bizin fer le neseser pou konserv maximum de let pou ki, a la fin, nou kapav kontabiliz tou. Sak let konport 5 pwin. Ok, c'est clair pour vous ? Alors, mo rapel a bann oditer, bann internaut ki pe swiv nou an se moman sur Radio Plus, également la page Facebook defimedia.info, zot pou kapav partisipe, hein, zot anvi partisip a sa jeu la. Ce qui est bien, c'est ki zot pa bizin deplase, zot pa bizin deranze. Depi kot zot, depi dan zot salon, zot lasam, zot lakwizinn, peu importe kot zot ete, mem zot travay, zot pou kapav partisipe. Alors, c'est par Zoom, zot kapav inskrir zot par WhatsApp, 5894 49 99, e zot tap gagner à tout prix, e bien sir, nou pou pran kontak avek zot. Alors, deuxième manche, les enfants, c'est le mot qui manque. Le mot qui manque, toujours autour de la musique, enn tit, enn sante, enn morso, enn fraz. Pou mank enn mo ladan, e zot, zot pou bizin dir mwa ki mo ki mo pe rode. Ok ? Jusqu'à présent, c'est bon ? D'accord. Top. C'est bon. Et enfin, la phase finale, c'est la devinette finale. Pou ena enn mo ki mo pe rode, mo pou donn zot de zindis. E a la swit de sa de indis la, zot pou bizin kapav donn mwa le mo ki mo pe rode. Si toutfwa zot pa'nn resi gagn le bon mo, nou pou pas lor enn prosin mo e pou ena cinq au total. Est-ce que c'est clair pour vous ? C'est clair, Tia. Ben, on va bien s'amuser. C'est parti, mesdames et messieurs, pour la première manche. Alors, première manche, Adrien, avec to lakor, ladies first, t'es d'accord ou pas ? Bien sûr. Ok, on va démarrer avec toi, Alice. Concentration. Question pour Alice. La première question. Alors, je suis à la recherche du gagnant de l'émission The Voice sur TF1, récemment devenu papa. Toi qui es jeune, lor bann réseaux sociaux, attention, n'oubliez pas que j'ai un tableau avec To pou perdi, avec le nom d'Alice et le nom d'Adrien. Et à chaque mauvaise réponse ou à chaque passe, c'est une lettre de perdu. Alors, Alice, je t'écoute. Non, aucune idée ? Malheureusement, non. Alors, malheureusement, non. La réponse, Alice, c'était Slimane. Oh, non. Ah ben si. Alors, Slimane, que je vous rappelle récemment, est devenu papa d'une petite fille. Alors, dommage, Alice, tu perds un T, hein, dans To pou perdi. Il faut conserver donc maximum de lettres ki zot kapav. Question pour Adrien. T'es prêt, Adrien ? Oui, je suis prêt. Alors, chanteur pakistanais qui fête son anniversaire le 12 mars. D'ailleurs, linn deza fet so laniverser isi a l'île Maurice, lors des célébrations de la fête de l'indépendance. Est-ce que tu as une petite idée de qui je parle, Adrien ? Non, pas du tout. Alors, la bonne réponse, c'est Atif Aslam. Ah oui. Ouais, effectivement, c'est Atif Aslam. Alors, il va falloir, ça se comprend, c'est la première émission, d'accord ? Nou bizin enn ti moman pour se mettre à l'aise, pour essayer de comprendre le principe du jeu, mais essayez de bien comprendre la question, d'accord ? Et donnez-moi des réponses. Des fois, koumadir, kan nou esey, nou pik poul, des fois, bah, c'est des fois la bonne réponse. Voilà, c'est ça. Alors, troisième question pour toi, Alice, si tu veux bien. Concentration. Quel est le nom de cette chanteuse canadienne qui interprète le titre Pour que tu m'aimes encore ? Céline Dion. Céline Dion, oui, bonne réponse. Alors, on peut l'applaudir quand même, hein, Adrien, hein, de chez vous, vous jouez avec nous via Zoom. Merci d'être les deux premiers participants à ce jeu Gagner à tout prix. Adrien, faut se donner à fond là, hein. Prochaine question est pour toi. Alors, nou apel li Diva Sega isi dan Moris, e li finn et koni pou so tit for Misie Olivier. Nancy Desrougères. Nancy Desrougères, oui, effectivement, c'est la bonne réponse. C'est bien Nancy Desrougères. Alice, est-ce que tu avais la réponse ou pas ? Oui. Tu avais la réponse. D'accord. Prochaine question pour toi, justement. Écoute bien, concentration. Je recherche un titre de Luis Fonsi. Ça a été sacré disque de l'année sur Radio Plus. Alors, titre de Luis Fonsi, li ti fer des milliards de vues sur YouTube. So clip. Non. Le titre. Ah là là, ah là là, ah là là. D'ailleurs, j'ai la chanson dans ma tête, mais j'arrive pas à trouver. Bah, vas-y, chante, chante si tu veux. Chante, comme ça, peut-être. Si, peut-être que tu peux avoir effectivement la réponse. Ah. Non ? Non. Pas du tout. Malheureusement, non. Non. Aïe, aïe, aïe. Alors, c'est Despacito. Despacito. Nanana, nanana. Tu savais ça ? Hein ? Malheureusement, Alice qui perd une lettre. Alors, dernière question pour toi, Adrien. Je recherche le titre du chanteur célèbre Michael Jackson, sorti en 1983. Un titre de Michael Jackson. Thriller. Thriller sur... Oui, oui, Thriller. Oui, effectivement, bravo, c'est bien ça. Hein, c'est enn de so bann tit planéter, hein, enn de so bann pli gran sikse. Oui, effectivement, c'est Thriller de Michael Jackson. Alors, ça y est, fin de cette première manche. Pas trop difficile, Alice ? Comment ça se passait ? Non, c'est bon. Alors, vous avez du monde chez vous en ce moment? Eski ena kikenn ki pe ed zot? Non? Alice, non? Moi, non. Adrien aussi, non? Non, c'est à la maison. D'accord. Alors, je rappelle que si toutefois Alice pena personn kot li ki pe ed li, alors Adrien, je vais te demander d'être fair-play, ok? Si effectivement tu peux jouer juste toi. À moins si ena bann dimoun des deux côtés ki pe ed zot, à ce moment-là, on aurait pu faire quelque chose. Alors, fin de cette première manche, qui de Alice ou de Adrien mène le jeu, ça va se savoir. On y va pour la deuxième manche. On se retrouve, mesdames et messieurs, pour la deuxième manche de cette émission. Nouvelle émission désormais tous les jours du lundi au jeudi sur Radio Plus, 19h30, 20h. Également sur la page Facebook defimedia.info. Gagner à tout prix, c'est votre nouveau rendez-vous. Et j'ai le plaisir d'avoir avec moi deux jeunes pour cette première fois, cette première émission. Mo espere ki zot pe pas de très, très bons moments, hein. Alors, en tant qu'étudiant, moi, je vais vous dire de foncer dans ce que vous avez à faire, vous avez prévu à faire dans vos études. Mais pour l'instant, concentration. Alice, ça se passe bien de ton côté? Oui, ça va très, très bien. Et Adrien, ça va toujours? Ça va, ça va. D'accord. Alors, écoutez, deuxième manche pour gagner à tout prix. Mo rapel zot ki zot pe bizin konserv bien zot bann let. D'accord? Sa pe afise la, lor zot lekran. To pou perdi, zot pou bizin gard enn maximum de lettres. On continue avec, bien sûr, la deuxième manche. On va démarrer cette fois-ci avec Adrien. Adrien, je vais te donner une phrase qui figure dans le titre d'une chanson. Bien sûr, si zot pe santi zot inpe bloke, mo pou donn zot bann ti indis. To pou bizin donn mwa bann mo ki pe manke dan sa fraz la. Tu es prêt, Adrien? Oui, je suis prêt. Allez. La première phrase, sa di, Endawo yami ayiko. Il faut trouver la suite. Endawo yami ayiko. Pour t'aider, c'est la chanson de Jérusalem. Endawo yami ayiko. Trouve-moi la suite, Adrien, de cette chanson. Petite idée? Non. Si t'as pas la réponse, tu me dis non. Non. Alors, malheureusement, la suite, c'était Lana. Mo sir ki apre, zot pou al pran portab, pou al gete la, hein, ki la suite de sa morso la. Alors, c'est Endawo yami ayiko Lana, la chanson de Jérusalem. Ok? Alors, ce qui veut dire, Adrien, que tu perds une lettre. Right? On joue à présent avec Alice, qui est impatiente, hein, de connaître sa phrase. Il va falloir trouver le mot qui manque dans cette phrase. On dit dans un point, point, point sur le pont d'un bateau. La chanson de On va s'aimer. Alors, tu peux chanter, hein, si ça peut t'aider, vas-y, chante. Nanana, nanani, nanana. Alors, essaye. Tu veux chanter, Alice, ou pas? Non, je connais pas trop la chanson. Je connais pas la chanson. Ah, mais qui ne connaît pas On va s'aimer? Mo sir ki Adrien avait la bonne réponse. C'est dans un avion sur le pont d'un bateau. Malheureusement, Alice qui perd une lettre. Encore une lettre. Prochaine phrase pour Adrien. Écoute bien. That someone somewhere soon make a. That someone somewhere soon make a. Alors, c'est la chanson We Are the World. Change. Change. Oui, effectivement, oui, bravo. Oui, c'est ça, c'est Change. Bravo, Adrien, bonne réponse. Alors, Alice, concentration. Oui. Là, c'est à voir la phrase, la prochaine phrase. C'est une chanson des BTS, je sais pas si tu connais. Ok. Alors, c'est la suivante. Point, point, point. Quand je dis point, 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 ça veut dire c'est le mot là, hein, qui manque. Is sweet as honey. Point, point, point. Is sweet as honey. C'est une chanson de BTS. À savoir que vous allez devoir préserver donc un maximum de lettres pour être ajouté à la phase finale et repartir avec le cadeau. Is sweet as honey, aucune idée, Alice? Non. C'est Life. Life is sweet as honey. Ah. Malheureusement, tu perds encore une lettre. Ok ? Alors, je gère tout là, hein. J'ai mon tableau, mo calculatrice, j'ai tout ce qu'il faut là, hein. J'ai vraiment tout ce qu'il faut. Alors, prochaine phrase, c'est pour toi, Adrien. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor TV, ki li pe aret zwe. Alors, ki li pe aret zwe? Reggae. Reggae. Ah, ben ça, tu l'avais, ça, Alice. Oui. Oui, effectivement, c'est bien ça, hein, c'est reggae. Alors, bravo, Adrien. Je vois que, voilà, tu te donnes à fond, hein, dans cette deuxième manche. Bravo. Alors, qui de Adrien ou Alice mène le jeu ? Je pense que là, il y a pas trop de suspense. Nou pou kone dan enn ti moman komie let ki Alice inn perdi e komie let ki Adrien inn perdi. E lerla, le nombre de lettres ki pou reste, nou pou donk kontabiliz li pou gete kisannla ki pou koumans la final. Alors, Alice, on va devoir se rebooster là, hein, s'encourager. To dir mwa ki se swar to tousel lakaz, malerezman, pena personn ki pe kapav soutenir twa deryer, me mo espere ki to pou esey donn le meilleur de toi-même pour la finale, ok ? Oui. Allez, à tout de suite, concentration, on va se retrouver dans un petit moment pour la phase finale, devinette finale, pour le jeu Gagner à tout prix en direct sur Radio Plus et la page Facebook defimedia.info. À tout de suite. Mesdames et messieurs, on se retrouve pour la suite de votre jeu. C'est une nouveauté, hein, un nouveau jeu, lor Radio Plus, désormais, entre 19h30 et 20h, tous les soirs, du lundi au jeudi. Depi kot zot, depi dan travay, depi dan zot zardin, dan zot lakwizinn, peu importe kot zot ete, zot pou kapav partisip avek nou, parski se via Zoom. Vive la technologie, hein, nou kone ki avek Covid-19, tou bann zafer inn modernize, la teknolozi inn ankor pli avanse. Donk, seki permet zordi ki de etidian ki kot zot an se moman pe kapav zwe avek nou via Zoom pour notre premier numéro Gagner à tout prix. Alors, avan ki nou al pour la faz final, les mo fer enn ti pwin konsernan justement la participation d'Alice et de Adrien. Si zot pe anvi partisipe a set emision, zot kapav inskrir zot via WhatsApp, 5894 49 99. Vous tapez Gagner à tout prix, votre prénom, et bien évidemment, nou pou pran kontak avek zot. Zot pou kapav vinn partisipe e al avek de très jolis cadeaux. Ça y est, nou ariv la faz final. Alice, tu en as perdu quelques lettres quand même, mais quand même, tu as 30 points. Bravo. Bravo. Alors, Adrien, quant à toi, tu as essayé de te rattraper dans la deuxième manche, ce qui fait que tu as 40 points. Bravo. Top. Alors là, c'est Adrien qui va commencer parce que c'est lui qui peut mener le jeu. Donc, c'est Adrien qui commence. La devinette finale, c'est quoi ? Mo pou donn zot de indis e zot pou bizin dir mwa, devine ki mo ki mo pe rode. D'accord ? Bien évidemment, pour la transparence, le mot sera affiché à l'écran pou ki nou bann internaut e nou bann oditer kapav kone. Ok ? Tu es prêt, Adrien ? To pou ena 45 secondes pour jouer. To bizin donn mwa plizier mo. Si c'est le bon mot, je vais te dire c'est bon, stop. Mais si c'est la mauvaise réponse, mo pou pas tout de suite sur le prochain mot. Prêt ? Alors, il va falloir parler aussi bien, bien fort pou ki mo kapav konpran bien ki to pe dir. C'est parti, top chrono, 45 secondes. Adrien, si je te dis radio. Plus. Son. Musique. Malheureusement, c'était micro. Si je te dis roue. Voiture. Voiture, effectivement, bonne réponse. Alors, Adrien, prochain mot que je recherche, les indices. Chemise. Vêtement. Nœud. Cravate. Bonne réponse. Prochain mot, si je te dis alerte. Cyclone. Cyclone, bon mot, c'est bon. Alors, dernier mot, si je te dis rentrée. Ah, dommage, c'est fini. Dommage, c'est fini, voilà. Tu as entendu le timer, c'est fini, malheureusement. Alors, concernant le premier mot, je l'ai dit, c'était micro. Hein, je t'ai dit radio comme indice et son. Le mot que je recherchais, c'était micro. Le dernier mot, c'était rentrée, uniforme, mo sir ki to pou dir mwa, école. Ok. Alors, tu as 15 points pour cette finale, Adrien. Bravo, tu ne bouges pas. C'est peut-être toi le grand gagnant, mais tout va se jouer maintenant. Alice, t'es prête ? Oui. Respire un bon coup, Alice. Tu as 30 points, je le rappelle. Il faut essayer quand même de se rattraper lors de cette finale. Je suis à la recherche des mots, je vais te donner des indices. Tu me dis ce qui te passe par la tête, c'est peut-être le bon mot, on ne sait jamais. Quand tu es prête, tu me dis, je vais lancer le chronomètre. C'est bon. C'est bon. Alors, Alice, si je te dis Port-Louis ? Ville. Si je te dis ville ? On passe ? Passe, passe. On passe, c'était capitale. Si je te dis voiture ? Ah. Voiture. Sécurité ? Ceinture. Ceinture, bonne réponse. Prochain mot, Tour Eiffel. Paris. Effectivement, c'est bon. Alors, si je te dis court ? Court, autre indice. Nadal ? Non, passe. Passe. Prochain mot, instrument. Ah, malheureusement, c'est fini. C'est fini, malheureusement. C'est fini. Aïe, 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 Alice. Alors, je vais repasser sur les mots, hein. Alors, Port-Louis, ville, tu l'as trouvé, je pense, c'est capitale. Voiture, sécurité, c'était ceinture. Tour Eiffel, ville, Paris, bien évidemment. Court, là où on joue le tennis. Je t'ai dit court, Nadal. Donc le mot recherché, c'était tennis. Et le dernier mot, instrument, Francis Cabrel, c'était bien sûr guitare. Ok ? Alors, malheureusement pour Alice, mais en tout cas, on a passé de très, très bons moments. J'espère que c'est le cas pour toi. Ok, que tu as passé de très, très bons moments avec nous. Et voilà, vous allez pouvoir effectivement se retrouver, hein, pour participer une prochaine fois. Et bien sûr, si vous aussi, vous voulez participer à l'émission, c'est très simple, ça se passe par WhatsApp. Alice, un petit mot avant de se quitter ? Ah, merci beaucoup pour la chance. Oui. Ça me fait plaisir d'être le premier candidat. Oui. Et voilà, un petit coucou à la famille de l'île Rodrigues. Ah, tu es rodriguaise ? Oui. D'accord, super. Bah, écoute, on est de tout cœur avec eux, hein, parce que c'est vrai ki laba, Covid inn koumans pran lanpler. Me nou de tou ker avek zot e nou panse ki sa Covid la pou kit zot très, très rapidement. Et je suis fière aussi de dire que j'ai des origines rodriguaises aussi. Je t'embrasse, Alice. Merci. Gros bisous. Alors, tu vas quand même applaudir Adrien, notre grand gagnant. Bravo. Ah bah, bien sûr. Pour le premier jeu, pour ce premier numéro, Adrien avec 55 points et Alice, 40 points quand même, tu n'as pas démérité, hein. Bravo les jeunes. Alors, Adrien, bravo, tu repars avec le cadeau, ou je vais dire les cadeaux ce soir. Tu repars avec un déjeuner ou un dîner offert par le restaurant Ti Karay. Et eski to kontan bann sansasion inpe for, twa, bann sport nautique, et cetera, Adrien ? Oui, bien sûr. Tu aimes bien. Alors, j'ai le plaisir aussi de t'annoncer que tu repars avec un bon offert par Aqua City pour aller faire du parasailing. Voilà, c'est à toi. Merci, merci. Alors, un petit mot, à part merci, merci, peut-être un petit mot pour saluer la famille. C'est vrai que tu es peut-être notre gagnant, mais nou pa'nn tro tann tann twa, hein. Allez, vas-y, un petit mot pour nous. Salut ma famille, Robert, Perrine, et regarde toute l'émission. Super. Merci à vous les jeunes, merci Alice, merci Adrien, merci à toute l'équipe technique. On se retrouve demain pour un nouveau numéro Gagner à tout prix. Ciao, bye bye.